איך בין געווען עפעס א ישיבה פון בעלי תשובות יענע וואך דאנערשטאג, האט דארט עפעס אנגעהויבן עפעס א מעשה, עפעס א גרויסע ישיבה אין פתח תקוה, ס'איז א ישיבה, ס'איז א ישיבה מיט א כולל, עפעס א גרויסע עולם דארט, און זי האט דארטן עפעס דערציילט עפעס א מעשה, האט מען מיר געזאגט אינמיטן, איינער האט מיר אונטערגעשיקט א צעטל אינמיטן די מעשה, און ער האט געזען איינער משלים, בקיצור זאגט מען זיי ער איז דאס די בעל המעשה, דארטן געזעצן. האט זי געזאגט ווען מיר מיר ארויפגעקומען מוצאי מוצאי יום טוב ראשון של פסח תשפ ג, מוצאי יום טוב ראשון, איינער קלאפט אין טיר, א חשוב'ע אינגערמאן א תימנ'ער, הייסט הרב אראקי, אראקי, חשוב'ע אינגערמאן, ער וויל רעדן אפאר ווערטער, ער וויל נאר אפאר ווערטער, שוין, ער קומט אריין זעצט זיך אוועק ער זאגט, ער זאגט מיר איך קום יעצט צו מיין אישי, שוין, דערציילט ער מיר אזוי, אז פאראיארן איז ער, פאראיארן איז תשפ ב, פאראיארן איז ער און מארח אסאך, און מארח זייער אסאך, עפעס א פארפאלק וואס 16 יאר האבן זיי נישט געקומען, 16 יאר, ער איז ביי מארח, דער אראקי, ער איז מארח, מיט די פאראיארן איז ער געפארן אין קאר מיט זיין גרויסן זון, און האט געהערט דארטן פון קאר האט ער געהערט עפעס א דרשן, וואס ער זאגט דארטן אז ביי ונצעק קען מען געהאלפן ווערן, ונצעק בשם אלקי אבותינו, האט ער געזאגט, האט זיין זון אים געזאגט, זאג נאר, וואס זאגסטו אפשר ווייל דער פארפאלק וואס האבן 16 יאר נישט קיין קינדער האבן געדארפט זיין ביי אים ביים סדר ביי אראקי, זאגט אפשר מאכן דא א ונצעק, דו ביסט גערעכט, ער קומט אהיים, ס'איז געווען ערב פסח, צוזאמענגענומען אלעמען, זאגט חברה, זיי קומען דא, אונז גייען מיר מאכן א ונצעק. ונצעק קען מען געהאלפן ווערן, אלוקי שלום איז יוסי כדי עושה שלום ניסים, מיר גייען געהאלפן, מען גייט מאכן, ער האט אנגעזאגט די חברה, זאל נישט מאכן דא קיין צדקה פישקע פון אים, ער זאל נישט מערקן וואס דא טוט זיך, ער זאל נישט מערקן, זיי זאלן נישט מערקן, און מען גייט מאכן א ונצעק. זאגט מיר דער אראקי, ביי אים זיין זון, זיין אינגסטער זון איז זיבן יאר, אראקי זון זיבן יאר, און ער זאגט מיר אז זיי האבן געמאכט א ונצעק, ס'איז נישט געווען קיין קולי קולות, אבער ס'איז געווען פון טיפן הארצן, ס'איז געווען, עס איז געווען א ונצעק ווי ס'דארף צו זיין. נאכן סדר זאגט דער אינגל פון זיבן יאר, זאגט פאר זיין מאמע, אז שוין די יאר גייט זיין א, גייט מען האבן א באבעלע, וואס איז? איך האב געשריגן ונצעק. האט זי געזאגט, וואס האסטו געמאכט? מען האט געמאכט פאר אים א ונצעק, פאר אים. זאגט ער, ניין איך וויל אויך א באבעלע. זאגט מיר דער אראקי, איך בין אריינגעגאנגען, געווען ביי מיר מוצאי יום טוב ראשון של פסח, זאגט ער מיר אז איך בין נעכטן אריינגעגאנגען אין שפיטאל אין מיין אישי אין בני ברק, אן א קינד, די אינגסטע איז זיבן יאר, ער איז אריינגעגאנגען אן א קינד ערב פסח, האט זיך אנגעהויבן צו שלעפן, איז האט אנגעהויבן מיט איר א סדר, ער האט אנגעהויבן סדר, אנגעהויבן ונצעק אל ה' אלקי אבותינו כמו שנאמר, מזל טוב. שוין, דאס איז ער ווען געקומען דערציילן מוצאי יום טוב ראשון פ ג. אור לכ"ו ניסן איז ער געקומען נאכאמאל. א וואס? אז דער אינגערמאן האט געהאט א אינגל. צוויי וואכן נאכדעם. זאגט ער, ס'איז געווען קעגן וואו אין איינער תחילה. ער איז געזעצן דארטן אין כפר גנים, אין א גרויסע ישיבה. ס'איז א גרויסע ישיבה מיט א כולל. כ'האב דארטן דערציילט, מיר האבן אונטערגעשיקט א צעטל אז ער איז דא. בקיצור, דער אינגערמאן פון זעכציג יאר לערנט דארטן אין כפר גנים אין פתח תקוה. ונצעק, איך מיין צו זאגן ס'איז ביי אלע אידישע הייזער, די אלע אידישע הייזער האבן מיר נאר, מען זאגט א יחץ, שטייט פון מהרי אסאד, אז יחץ, זאגט ער ס'איז א רינדעכיגע מצה, ווייל די וועלט איז א כדור, א רינדעכיגע, יחץ נגד א ברעך ס'איז נישטא קיין טבע, אויסשרייען ס'איז נישטא קיין טבע, די וועלט איז דאך א כדור, די וועלט ס'איז נישטא קיין טבע. נישטא קיין טבע. יעדער איינער דא, ער איז דאך דא געווען מאניש. מאניש איז דא געווען דא אין בית מדרש. יעדער געדענקט די מעשה מיט מאניש'ן. געדענקט זיך צו ער איז דא געווען אין בית מדרש, דא נאך עפעס א דרשה. כדאי זיך צו דערמאנען פון די מעשה, נישט עפעס א מעשה סיפור צדיקים פון, ס'איז דאך צדיקים ממש ווי אונז, מיינע צדיקים, אונזערע חברים, אה? דו ווייסט נישט די מעשה? יא, ס'איז, מיר האט עס דערציילט אין מירון הרב מייזליש, א לאסקער רב אין בארא פארק, האט מיר געזאגט אז ער פירט מיט זיין שוואגער צוזאמען קראסנער רב, פירט ער א קעמפ, ס'איז א קעמפ פון 800 בחורים, און דארטן איז געווען מאניש א בחור פון 28 יאר, וואס ער דארטן, ער איז געווען אויף גוט אויף שליחות און אויף רייניגן, ער איז מאניש איז כחד מתמימי כמוה. אחד מתמימה כמוה, קיינער האט אים נאכנישט מציע געווען קיין שידוך, קיינער נישט מציע געווען קיין שידוך. האלט ווי איסם נקיים, שטעל אים אזוי פאר, ער האט שטארק הנאה ווי ער שטעלט, ער האט זייער שטארק, נישט נאר האט הנאה, נאר ער האט גענומען די בעל הפרשה, האט עס אויפגעקלעבט אין אלע זייטן, האט מען געזען, שוין, ער האט הנאה ווי מען דערציילט עס, תכלית האט ער, דער מאניש, דער לאסקער רב האט מיר געזאגט אז דער מאניש האט דארטן געארבעט, שליחות, רייניגן, אבער קיינער האט נישט מציע געווען קיין שידוך פאר אפאר יאר צוריק. א גוטע איך ווייס אכט ניין יאר צוריק איז ער דער ער איז אריינגעקומען דארט אין לאסקער רב צום קעמפ זאגט אים די קראסנער רב די שוואגער זיינער האט געהערט מאניש איז א חתן געווארן וואס? מאניש איז א חתן געווארן? נישט פארשטאנען וואס ער רעדט בכלל האט ער געבעטן האט ער געבעטן מאניש קום אהער זעצט זיך אוועק ביים מיקראפאן הייב אן דערציילן די מעשה און ער האט אנגעהויבן צו דערציילן איך בין געזעצן סדר נאכט ביי מיין טאטן אין בארא פארק און ס'איז געווען דארטן דער ברודער פון וויליאמסבורג און שוואגער פון מאנטריאל און ברודער פון לעיקוואוד און איך וויל נישט מרחיב זיין האט מרחיב געווען אזוי כי יד השם הטובה עליו אויף אלע זייטן ווער ס'איז נאך געזעצן ווער ס'איז יא געזעצן ווער ס'איז נישט געזעצן האט מרחיב געווען איך בין געזעצן האט ער געזאגט מיטן אגודה עברי טייטש און דארטן איז געשטאנען די מעשה וואס איז געווען ביים אפטער רב. וואס איז געווען ביים אפטער רב? אין איין ווארט, עס איז געווען דעמאלטס דאך די א איד האט חוקר געווען א קרעטשמע מיט א דירה פון א פריץ, און אז די אידן אז די איד האט אים נישט באצאלט איז דאך ידוע אז וואס דעמאלטס איז געווען אידן האבן דאך אפגעליטן די פריץ האט אריינגעלייגט אין בור מיט מכות עד מוות, מכות עד מוות, אותם ואת בני ביתם. איז געווען דארטן א איד וואס ערב שבת הגדול האט ער געקריגן א בריוו פון פריץ אז טאמער ביז חול המועד איז נישט מסודר דער חוב גייט ער מיטן שטוב אין בור אריין, און ער האט געוויסט אז וואס ער זאגט איז אומר ועושה. וואס טוט מען דא? ער האט קיין געלט נעבעך נישט געהאט, נישט מצליח געווען, וואס טוט מען? האט ער מחליט געווען פארן גיין צום אפטער רב, האט אפילו קיין געלט צו פארן נישט געהאט, ער איז אנגעקומען דארטן צו שלאך, ער האט געגאנגען צופיס, אנגעקומען צום אפטער רב וויל אריינגיין צום רבין, די גבאים זאגן מען גייט נישט אריין יעצט. מען זאל נישט אריינגיין רבי, פיקוח נפש ביי אים, ער מוז אריינגיין צום רבי, האט ער מחליט געווען ער בלייבט דארטן, ער איז געבליבן דארטן, געשלאפן אויף א באנק, און דארטן געגעסן, זיין חשבון איז געווען מוצאי שבת אריינגיין צום אפטער רב, למעשה אפטער רב האט געזאגט א דרשה שבת הגדול נאכמיטאג, שבת נאכמיטאג, און די ערשטע האלבע איז געווען דרוש האט ער נישט פארשטאנען קיין ווארט, איז געווען א דארפסמאן, די צווייטע האלבע האט ער ארומגערעדט אויף די הגדה, געטייטשט די הגדה. איז ער אנגעקומען ביי אגודה איז אנגעקומען צו ונצעק אל השם אלוקי אבותינו האט אפטער רב געזאגט אז ווען א איד זאגט ונצעק אין ליל ליל שימורים מפרט געווען אויך טאמער האט ער נישט קיין קינדער וועט ער ביי ונצעק געהאלפן ווערן מיט קינדער פארוואס ווייל אלוקי של אמא זי ע עוסק אין להיות עושה להם ניסים בלילה הזה טאמער דארף ער געהאלפן ווערן בחיי אריכות ימים און געזונט וועט ער וויסן ביי ונצעק וועט ער געהאלפן ווערן טאמער ווערט דארף ער געהאלפן ווערן מיט מזונות, דא האט אפטער רב אנגעהויבן צו מפרט זיין, צי ער האט נישט צו עסן, צי דער פריץ וויל אים אריינלייגן אין בור וועגן ווייל ער האט נישט צו באצאלן, זאל ער וויסן אז ביי ונצעק וועט ער געהאלפן ווערן, ונצעק וועט ער געהאלפן ווערן. האט ער געזאגט אז אז טאמער די פריץ וויל אים האט מפרט געווען אז די פריץ וויל אים אריינווארפן אין בור ווייל ער האט נישט צו באצאלן וועט ער געהאלפן ווערן. האט דער דער איד דער דארפסמאן דאס געהערט, שוין ער הערט אזעלכע קלארע ווערטער, ער האט שוין מוצאי שבת נישט אריינגיין צום אפטער רב, ער האט נישט וואס אריינצוגיין, האט ער געהערט קלארע ווערטער, אמונה פשוטה, אמונה פשוטה, מוצאי שבת, ער פארט אהיים, ער נישט אריין צום אפטער רב, ער קומט אהיים פרעגט אים די רעבעצן, וואס האט דער רבי געזאגט? ס'איז אלץ בסדר! ער איז שוין געווען גליקליך, אלץ בסדר! וואס האט דער רבי געזאגט? יא אלץ בסדר, איך וועל שוין זאגן, ס'איז נישט נוגע יעצט. סדר נאכט איז געזעצן סדר נאכט אנגעקומען צום ונצעק האט ער געזאגט יא דא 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 איז די קנעפל דא דארף מען אנצוקוועטשן דא דארף מען צוקנאקן דא דארף מען און זיי האבן אנגעהויבן א ונצעק דארטן די צוויי דארפסמאנען האבן נישט געוואוסט וועם צו אפצושטעלן וצעקתם עלתה עד שמי רום וכוכביהם און זיי שרייען און שרייען ביז זיי האבן נישט געוואוסט וועם אפצושטעלן איינער האט זיי אפגעשטעלט א ערל הגוי האט געקלאפט דארטן אין טיר א ערל הגוי וואס האט געהארגעט זיין פרוי. געווען שיכור, געהארגעט זיין פרוי און האט מורא געהאט מען זאל אים נישט הרג'נען, האט געוואלט אנטלויפן, און האט געהאט צוויי ריזן פעסער גאלד, צוויי ריזן פעסער גאלד, האט געוואלט איז ער האט געוואלט אנטלויפן, האט ער געזעהן אויף איין הויז וואס איז געווען לעכטיג אין אזא זייגער, די אידישע הויז האט געהאלטן מיטן א סדר, האט ער געקלאפט, און האט אים געבעטן, טו א טובה איך דארף פון דא אנטלויפן, האלטן זיי מיר א שומר אויף די צוויי פעסער גאלד, און זיי א שומר שכר, איין פאס גאלד איז פאר דיר. איין פאס גאלד פאר דיר, און טאמער קום איך נישט צוריק, עס גיין רואיג זיין, איך קום נישט צוריק איז די צווייטע פאס אויך פאר דיר. ששש, אינמיטן ונצעק, אינמיטן ונצעק אזא ישועה. מוצאי יום טוב, מוצאי יום טוב איז ער ארויפגעגאנגען צום פריץ און האט אים געזאגט. דא האסטו די געלט. אה, זאגט דער פריץ, איך זע ביסט א ווארטסמאן, בלייבט עס ביי דיר, בלייבט עס ביי דיר די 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 זכיות, ער פארדינגט עס נישט פאר אנדערע. דער איד איז געגאנגען גלייך אנגעהויבן צו קויפן, איינקויפן עפל מיט קארטאפל מיט פאנטאפל מיט וואס נישט, און געקויפט אויך א בגדים, אנצוג מיט א שניפסל מיט אלע גוטע זאכן, און געקויפט אויך א פערד און וואגן, און מיט דעם פערד און וואגן אריינגעפארן חול המועד, וויל אריינפארן צום אפטער רב מכיר טובה זיין מיט א בינטעלע געלט, מכיר טובה זיין דעם רעבן, מופת געלט, אריינגעפארן מיט א פערד און וואגן, די גבאים האבן נישט געקענט שוין, ס'איז נישט דער זעלבער שלאך פון ערב שבת, ערב שבת הגדול, און זיך געעפנט די טירן דארטן, ער איז אריינגעגאנגען צום אפטער רב, און זאגט דער אפטער רב האט אוועקגעלייגט די בינטל געלט, געזאגט רבי, דאס איז מופת געלט, האט ער אים געזאגט ס'איז נישט מיין מופת, ס'איז דיין ונצעק. די מעשה די נוסח וואס זיי דערציילן דאס דאס שטייט אין סוף דאס איז סוף פונעם מאגלענצער ער ברענגט עס ער ברענגט די מעשה די נוסח שטייט אז די אפטער רב די דרשה שבת הגדול וואס האט געגעבן א שליס שפעטער דער אפטער רב געשריגן אז ווען די איד מאכט די ברכה שגאלני גואל ישראל ליל שימורים איז נישט שייך א מצוקה זאל נישט ארויסגיין דערפון הערט ווערטער. ס'איז נישט שייך קיין מצוקה זאל נישט ארויסגיין, און ער מאכט די ברכה אשר גאלנו גואל ישראל. בקיצור, דער דער מאניש האט דאס געזען דארטן אין די אין די אגודה עברית טייטש די גאנצע מעשה פון אפטער רב, און פאר ונצעק האט ער געזאגט אנגעהויבן צו מאכן קולות, זיין שטיל דא, אנגעהויבן צו פארפירן שרייבער. מאמע געפרעגט וואס איז געשען? מאניש קען שוין נישט, מאניש וויל ארויס ווערן, מאניש קען שוין נישט. וואס איז געשען? איך בין איך וויל ארויס ווערן, אנגעהויבן צו מאכן קולות, און וואס ווילסטו? כ'רעד רעדן מיט שדכנים, ניין! איך וויל נישט מאכן ש. וואס ווילסטו זאל מיר יעצט טון? איך וויל אז אלע זאלן שרייען דא, ונצעק השם אלקי אבותינו, מאניש קען שוין נישט, מאניש מוז ארויס ווערן. און איך האב נישט מוותר געווען, נישט פאר א ברודער פון בארא פארק, נישט פארן שוואגער פון מאנטריאל, נישט פאר ברודער פון לעיקוואד, אלע האבן געשריגן, מאניש קען שוין נישט, מאניש מוז ארויס ווערן. שוין געענדיגט, מ'קען גיין ווייטער? ניין. זאגט ער, דער מאן איז אלט געווען 28 יאר, אונטער אים איז געווען א בחור יענקל פון 26 יאר, 26 יאר, און דער דער האט מאן נישט געשריגן וואס איז דא מיט יענקל? וואס איז דא מיט יענקל? ער האט נישט נאכגעלאזט, אלע זאלן שרייען ונצעק יענקל קען שוין נישט, יענקל מוז ארויס מער, איך האב נישט איבערגעלאזט קיינעם, אלע האבן געשריגן, אלע האבן געשריגן מאן. רבותי ס'איז א מעשה וואס הונדערטע אידן קענען עס פון נאנט, קען זיין דא איז אויך דא אידן וואס קענען עס פון נאנט, אבער ער איז דא געווען, די עולם קען עס פון נאנט, מעשה נורא, מוצאי יום טוב שני של גליות איז די ערשטע מאל געקומען א טעלעפאן הצעה פאר מאניש א שידוך, די ערשטע מאל, קיינער נישט האט צוגעגעבן קיין שידוך, נישט געווען פארחתמ'ט. און דער טעלעפאן האט אנגעהויבן צו זעצן און קנאקן שידוכים פאר מאניש און פאר יאנקל, יאנקל מאניש מאניש יאנקל, ביז יום שלישי דחול המועד. יום שלישי דחול המועד האט מען געזוכט א אדם גדול, וואס איז געווען א וויכטיגע שאלה, וואס? ס'איז געווען ביידע גרייט אויף צו ענדיגן א שידוך, צו מ'מעג עס ענדיגן אין איין טאג. חשש איינער בישער, ווען זיי פרעגן מיר האט ער געזאגט נישטא קיין שום איינער בישער דא, אבער זיי זענען געגאנגען, זיי האבן דאך געזוכט א אדם גדול, זיי זענען געגאנגען, מ'האט געפרעגט דעם וויזשניצער רבין פון מאנסי זכרונו לברכה, מאנסי רב זכרונו לברכה, האט ער געזאגט דינסטאג מאניש און מיטוואך יאנקל, ביידע חתנים געווארן אינמיטן חול המועד. פארשטייט עס איז די די אויסגעלערנט איין זאך די מעשה ליל הסדר זיין פון תלמידי ר' מאניש אן קיין חכמות אבער נצעק אבער נישט פונקט ווי דארטן דער דארפסמאן ביים אפטער רב ניסים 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 אלץ איז נישטא קיין טבע אלקי שמים מה נשתנו איין געשריי מה נשתנו. רבותי, אבער נישט קיין טעות האבן, דאס איז נישט קיין עצרת זעקה אין דעם נאכט. דאס איז א עצרת הודאה, ווען אידן שרייען און דאנקען, ווען מען שרייט און מען דאנקט, מען שרייט און מען דאנקט, נישט ער זאגט יציאת מצרים, ער זאגט. איך ווייס איך קוקט אריין חתם סופר שטייט דארטן ער האט נישט געזאגט קיין ווארט איבער תורה, נישט גערעדט קיין שום דרוש, קיין שום ווערטער, נאר די נאר די הגדה. נאר די הגדה, קיין שום תורות אין חתם סופר דאך דא דרשות גארנישט, נאר די הגדה געזאגט, אבער די קולות האט מען געהערט, האט פארטייטשט, פארטייטשט אויף די הגדה, פארטייטשט אן קיין תורות, פארטייטשט וואס איז געווען, און מען האט עס געהערט גאסן ווייטער האט מען געהערט די קולות. דאס איז ווען מען דאנקט דעם אייבערשטן ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט דעמאלטס איז נובע ווערט די זעלבע זה ניסים, עושה גדולות על החשך ניסים ולא זר המספר, ס'ווערט יעצט געקוואלט די אלע ניסים.